celebrating 123 years of God's goodness. Here are Knox UMC's anniversary activities this October with the theme Living in Faith, Tested by Time, Moving On with Love. We will have special midweek services during our anniversary month. On October 7, join us with our special guest speaker, Reverend Francis Fajardo, for our Healing Night. And on October 14 for our Revival Night with DS Reverend Christine Atrell. October 17 is our Anniversary Sunday. Let us celebrate together as a church with a special message from Bishop Rudy Juan. We will also offer our replica covenant offering and anniversary Thanksgiving offering during this celebration. It's our latest turn on October 24. Join our Sunday worship services and hear the special messages coming from our lay leaders. Brother Sammy Landingin at 7:30 a.m., Brother Dave Sansano at 9:30 a.m., and Sister Lex Laguerta at 3 p.m. Finally, on October 31, let's celebrate with our kids as we have our Children's Sunday. Join us in all services and hear the message from our special speakers. Sister Leia Amor Antonio at 7:30 a.m., Deaconess Christy Flores at 9:30 a.m., and Sister Cel Ramos at 3 p.m. So mark your calendars and join us online. Visit our Facebook page and subscribe to our YouTube channel for more details. Pagpapala po sa umagang ito ng ating pagsamba, patuloy ho tayong umawit, Trust and Obey.
Supapakanan tulgungguna, dinadagsen a krus, banbanong ken puyat, balang tanatadu aragsak. Tila talek, ken ti panagtulnog, isulaing ti dalan, mamapan ken Jesus. Ngem di tay mapadas, dakel mayat na, no di tay agtulnog ken kuana. Tadagiti laeng, mangidaton diag na, isu dati bendisyonan na. Tila talek, ken ti panagtulnog, isulaing ti dalan, amapan ken Jesus. Intay ngad ken kuana, amakikalaysa, ken tungpalen tay ti bilin na. Magnatay amapan, pangibaunan na, ken baligin to ti ited na. Tila talek, ken ti panagtulnog, isulaing ti dalan, amapan ken Jesus. Praise the Lord, praise His name, you servants of the Lord, who stand in the Lord's house in the temple of our God. Praise the Lord because He is good. Sing praises to His name because He is kind. Amok ti Diyos. Tayo po imanalangin. Hallelujah, praise you, Father. We thank you, Lord God, for this wonderful morning that you have given to us. We thank you for this life. Salamat po sa magandang kalusugan, Panginoon. At sa umagang ito ng aming pagsamba, ikaw po ang aming kinikilala, ikaw po ang aming nais madama, ikaw po ang nais naming purihin at pasalamatan sa iyong kabutihan, O Diyos. Ikaw po ang siyang mangusap sa bawat isa sa amin, sa aming kalagitnaan. Gamitin mo po ang iyong lingkod na siyang magdadala ng mensahe ng buhay. Ikaw po ang siyang patuloy na mangusap sa bawat puso ng anak mong nakatunghay ngayon. Ama, sa iyo po namin itinatalaga ang pagsambang ito. Ito po ang aming panalangin sa aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Amo ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Nuagbyagag anasantuan, kinadakes pagbanawan. Amo ti Diyos, sumbatan ng kararag ko. Itdem tinapay, di biyaga po. Ama ipay, ito'y kararwag. Kas panang ted mo jay, den at bye-bye. Kadagiti tao adunay. Ibasa kada kayo iti naimbag adamag a masaraken, iti surat iti Hebreo, kapitulo 10, versikulo 20 ken 2, aginggan iti 20 ken 5, ket kastoy iti maibasa. Umasideg tayo nga rod iti Diyos iti napudno a puso,
kinatalgad a pamati. When umasidig tayo, nadalus ti puso tayo, nadalusan iti dakes sa konsyensya, ken tibagi tayo, naugasan, iti nadalus adanom. Agtalinag tayo nga rod, natibker, iti namnama tayo, agsipod, tamapagtalkan iti Diyos amang tungpal iti karina. Panunutin tayo, nakasano iti panagtitinulong tayo, iti panagayat, ken panagaramid, iti naimbag. Di tayo liwayan, iti panagigimong tayo, kas araramiden dagiti dadduma, adda-addapay kuma, iti panagpipinatag tayo, wenno panagpipineregta tayo, itata makita tayo, nga umasedagan iti aldaw. Ni Apo Diyos nagbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, tinasantuan na surat. Amen. Di sao anaragsak sa ungang magbiag. Di sao anaragsak sa uama magbiag. The Lord is my rock, my fortress, and my deliverer. My God is my rock, in whom I take refuge, my shield and the horn of my salvation, my stronghold. As we celebrate our 123rd anniversary, may we continue to uphold God as the rock that holds us in our faith for many more years to come. When others see with earthly eyes just what they want to see, you will see the things that never die. You will know and recognize why sin will shine like flame, the priceless truth that others will deny. When others say I'm just a man who likes to dream his dream, when others call a miracle amazing, You listen for eternity in moments as they pass, and see with spirit eyes what others hear. Upon this rock I build my kingdom, and on this rock forever and ever it shall stand. And all the powers of hell itself shall never more prevail against it, for Satan's thrones are built on sinking sand. Upon this rock I'll build my kingdom, and on this rock forever and ever it shall stand. Upon this rock of revelation I'll build a strong and mighty nation, and it shall stand the storms of time. Upon this rock, upon this rock. If in a simple conversation you see the Son of God, if you would choose to lose friends you could meet,
strong and mighty nation, and it shall stand the storms of time upon its rock. I build my church upon its rock, upon its rock. Agyaman tayo kakabsat, iti mensahe iti kanta ngay paay iti Nax Virtual Choir. Ket madaydayaw iti nagan ni Apo ting Heso Kristo, iti daytoy maikadwa nga Domingo, iti bulan, iti Oktubre kakabsat. Ket agyaman tayo iti naparabor nga agsapa wenno bigat nga isu nga insagot ni Apo tayo nga Heso Kristo kada tayo. Ket kararag tayo, ipeksami itin kami panagyaman ken ka o Diyos, iti daytoy ng aldaw iti panagdaydayaw miken ka. Agyaman kami o Apo, iti panangaywan mo kada kami, kabayatan iti in kami nga panagturog iti rabii, ket nakariing kami nasayaat, tatayag sapa. Ket agyaman kami iti gundaway, nga isu nga makangag kami manen o Apo, iti sasaom, babaon iti anak mo. Bendisyon na mga rod o Diyos, iti ina nga iburay, iti daytoy ngal daw. Ket dagiti iti dawat ken kararag ko, babaon iti nagan, ni Apo tayo nga Heso Kristo. Amen. Kablawan da kayo manen kakabsat, iti nagan ni Apo tayo nga Heso Kristo, da kayo nga adda nga agbibuya, iti online worship service, iti Nax United Methodist Church. Ket agyaman kami kada kayo, itagtultuloy, nga panagkakadwa tayo, iti sangwanan iti Diyos itangal daw, tapno ipaay tayo, iti kangatuan nga dayaw ken kuana. Ket kakabsat, into no umay nga Domingo, iti selebrasyon, iti 123rd founding anniversary, iti Nax United Methodist Church. Ket laglagapan tayo kuma, dayta nga Domingo, nga isu iti tiyempo, iti panangipaay tayo, kadagiti sagsagot, akas panagyaman tayo, ken ni Apo tayo nga Heso Kristo. Iti daytoy nga bulan, ket iti tema, kakabsat, iti anibersaryo tayo, ket naisurat iti Ingles, nga kunana, living in faith, tested in time, moving on with love. Si Bibiyaga pamati, nasubok iti tiyempo, ken agtultuloy, iti ayat kakabsat. Iti teksto tayo iti daytoy ngal daw, kuna nakakabsat, wenno idayjay imbasak tatay, umasideg tayo nga rod iti Diyos, iti napudno a puso, ken natalged a pamati. Ket isumet iti amok nga aramiden tayo, tunggal umasideg tayo iti Diyos, nga agdayaw, agkararag, ken iti tiyempo, iti panag-devotion tayo kakabsat. Babaan iti pamati, ken Apo tayo ng Heso Kristo, ket inawat tayo, iti nananay a panagbalin nga anak iti Diyos. Kakabsat. Nagbalin tayo amin nga anak iti Diyos, ket naikan tayo iti gundaway, nga agtawid kadagiti kari ni Apo Diyos kada tayo. Ket kinunana nga rod ditoy, paset tinasantuan na surat, kas insurat ni San Pablo, iti Galacia Kapitulo 4, versikulo 4, ken 5, ginggani 5, ngem ididimtengen ti tumutop a tiyempo, imbaon ti Diyos ti mismo nga anak na. Imay nayanak iti babae, nagbiag iti babaon ti lintag dagiti Hudyo, tapno subuten na dagiti adda iti babaon iti lintag, ket agbalin tayo nga anak iti Diyos. Una na iti versikulo 6, agbalin tayo nga anak iti Diyos. Kaya ituloy tayo nga basaan iti versikulo 7,
nga rod saan kan atagabo no diket may sakan nga anak. Dayta, iti nagbalinan tayo kakabsat nga idiket tagabo tayo ngem itaket nan anay nga nagbalin tayon nga anak. Ket gaputa anak na, ket gaputa anak na ka iti Diyos, ited na ken ka dagiti amin nga adda ken kwa na nga ipatawid na kadagiti anak na. Isu nga tunggal anak namnamaon na nga adda iti tawiden na iti Diyos. Ket ti kang runaan at tawiden tayo iti namarswa kada tayo, ket isu iti biyag ngagnanayon. Gapo na kakabsat, daytoy iti kapapatgan iti amin, iti daytoy nga lubong. Iti biyag ngagnanayon, nga isu nga isagot ni Apo Diyos, nga isumet iti tawiden tayo. Ket gapo na ta, nagbalin tayon nga anak iti Diyos, ket itan makaasideg tayo iti Diyos. Iti daan na tulag, iti tao laang nga makaasideg iti Diyos, ket dagiti pinili na. Kaskada Abraham, Isaac, Jacob, ken dagiti dumapay a pinili. The Moses, iti makaasideg iti Diyos. Ngem itan, gapo tayo amin, ket nagbalin nga anak iti Diyos, ket makaasideg tayo ken kuana, anyaman iti oras. Ket kakabsat, ditoy, ibagbagana, nga makaasideg tayo nga rod iti Diyos, no nadalus iti puso tayo. Nadalus iti kaunggan tayo. Ken natalged iti pamati tayo ken kuana. Gapuna no awan iti pamati tayo, ket saan tayo ang makaasideg iti Diyos. Nga kinunana nga rod iti pasit tinasantuan na surat. Iti Hebreo Kapitulo 10, versikulo 20 ken 2. Umasideg tayo nga rod iti Diyos, iti napudno a puso ken natalged a pamati. When umasideg tayo a nadalus ti puso tayo, nadalusan iti dakes a konsensya. Ken tibagi tayo ang naugasan iti nadalus adanom. Isu nga kunaktat tayo no awan iti pamati tayo ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo, ket saan tayo nga makaasideg ken kuana. Ken saan tayo nga maited iti kangatuan a panagrukbab ken panagdayaw iti nagan na. Kas kunana nga rod dito'y paset tinasantuan na surat, kasin surat iti Hebreo Kapitulo 10 ken maysa, versikulo 6, ngem no awan iti pamati, saan amabalin ang maparagsak iti Diyos. Tano umasideg ka iti Diyos, masapol apatyem nga adda Diyos ang manggungguna kadagiti agsapol ken kuana. Isu nga nabatad ken nalawag daytoy nga naisao ditoy Hebreo kakabsat nga no awan iti pamati, saan tayo nga maparagsak iti Diyos. Ket mamati ak nga iti lasod iti sangagasut ken 20 ken 3 atawan daytoy nga ingutan ti iglesia, ket naparagsak iti Diyos iti nadumuduma nga wagas. Gaputa naabot tayo daytoy nga tawen nga isu nga insagot na. Ket nga rod kakabsat, ditoy sawen na iti napudno a puso. Ket maysa a nadalus ken nasayaat. Kas kinunana nga dagiti laong nadalus ti puso da, isu iti makakita iti Diyos kakabsat. Nga iti paneknek tayo ditoy, ket isu ti insaon ni San Mateo, ditoy Kapitulo 5, versikulo 8, nga kinunana ditoy, nagasat dagiti nadalus iti panagpuspuso da, tamakita danto iti Diyos.
kunana dito'y kakabsat. Ket nga rod, no nadalus ti puso tayo, ket namnamaon tayo, ang makita tayo to iti Diyos. Ket saan laong na dagitoy kakabsat, iti sasawan na ditoy. No di ket uray pay, iti biyag tayo, makita ko man ni Apo Heso Kristo, iti biyag tayo. Makitkitak iti biyag ni Apo tayong Heso Kristo, ken ni Mami Eleanor Miguel Usita. Nga iso nga pimakadan kakabsat. Idi awan pa iti pandemya, ket iso na iti mangisursuro kadagiti Ilocano women. Dagiti babae nga Ilocano, ket iso iti sursuruan na dito'y babaon iti sao iti Diyos. Ket iso na iti agar-aramid iti leksyon, iti daydi nga panawen. Ket nalaing nga maestra, iti eskwela dominical, wenno iti Sunday school ni Mami Lenny. Ket sakbay nga pimusay iso na, ket nagtungtong kami pa'y. Ket idi Oktubre 6, ket nagpakada iso na gapo iti COVID. Kakabsat. Ngem saan anasayang ti tiyempo na, gapo ta ninaramat na, iti panagrukbab na iti Diyos, nga kanayo na damdamagan, no kaano nga aglukat iti church, tapno umay agdaydayaw kenkwana. Ngem ngarud ta pandemya ket saan nan piman ang nakita daytoy iglesia nga nagdaydayawan na iti Dios. Isu na ket may isang affiliate member ditoy gaputa iti iglesia na ket ijay Bugay Cagayan. Ket ngarud kakabsat ibagbaga ni San Pablo kada tayo. Iti umuna Korinto, Kapitulo 6, versikulo 10 kan maysa, kasta ti sumagmamano kada kayo. Idi, ngem da ugasan kayon iti basol, na idaton kayon iti Diyos, na palintag kayon iti matang iti Diyos, babaon iti naga ni Apo tayo nga Heso Kristo, kan babaon iti Espiritu ti Diyos tayo. Akas ko na ni Bishop Nakpil kakabsat, nga dagiti babak, wenno basol nga naramid tayon, ket nairaman, iti dayjay cross ni Apo tayong Heso Kristo. Naugasan tayon nga rod kadagiti babak nga iso nga naramid tayo. Dagiti basbasol tayo, kakabsat. Nairaman sa jayon. Amin ket nailansan ijay cross kakabsat. Inawat amin ni Apo Diyos dagiti babak nga isong inaramid tayo. Tapno maminsan manen ket agbalin tayo anadalos iti sangwanan iti Diyos. Ngarod kakabsat iti daytoy nga panakadalos tayo ket naaramid babaon iti panakabautismo tayo iti sangwanan iti Diyos. Isu nga babaon ken Apo Heso Kristo, ken dagijay seremonya napasama kada tayo, ken panangawat tayo, ken ni Apo Heso Kristo kasumanubot ken mangisalakan, ket nadalusan tayo babaon iti Espiritu na. Ket ngarod, ibagbaga tinagsurat iti Hebreo, Kapitulo 10, kakabsat, nga ituloy tayo tinamnama, nga isu tinaibaga, ditoy, babaon iti bilog, iti pamati. Nga kunana ditoy nga rod, Hebreo, Kapitulo 3, versikulo 10 ken 4, takadwa na tayo ni Kristo, no lakot agtalinad tayo, anatibker iti panagtalok, kas na ipakita, ididamo anamati tayo. Kakabsat, kaano dayjay damo
anamati tayo, when namati kayo ken Apo Heso Kristo. Malagip yu pa'y kadiday jay gundaway, nga inkariyo, nga ni Apo Heso Kristo, ti awaten nyo akas manubot ken mangisalakan. Ket kunana dito'y takadwa na tayo ni Apo Heso Kristo, no lakit, agtalinaed tayo iti pamati. Mabalin nga adu dagiti saan na nasayaat ang mapaspasamak iti lubong ken uray pay iti iglesia tayo. Ngem kunana iti paset ti nasantuan na surat ket nalawag kakabsat kadwat na tayo ni Apo Heso Kristo. No lakit agtalined tayo anatibkor iti panagtalek tayo ken kuana. Dayta iti kapatgan iti amin. Saan tayo kumangam pasulisog kadagitoy nga mapaspasamak ita nga panawan. No dikot isentro tayo iti biyag tayo kani Apo Heso Kristo. Ada dagiti karkarna ang mapaspasamak kadagiti na dumaduma aluglugar ken uray pay iti uneg iti pagdaydayawan. Ngem iti napateg kakabsat, akayat ni Apo tayong Heso Kristo ang makita, iti kinatibker, iti panagpamati tayo. No addaman, iti tiyempo nga agsanod tayo, papigsaon tayo kumati, kaunggan, babaon, iti ayat, nga agaramid iti kinaimbag. Ken mapapigsa tayo, babaon iti panagtitinulong tayo kas anak iti Diyos. Nga uray pay di panawan iti dagiti Hebreo wenno dagiti Israelita. Ket adu dagiti saan nga nakadanon iti lugar nga iso nga inkari ni Apo tayo ni Apo Dios kadakwada. Gabu iti panagbasol da. Ket kakabsat na bayagon nga agdaydayaw tayo iti Dios. Nabayagon nga inawat tayo ni Apo tayong Heso Kristo kas manubot ken mangisalangan. Ket kayat yu kadi nga may salaong nga oras ket maawan dayta nga pamati tayo. Nagsayang kakabsat. Iyarig ko nga nagibangko kayo iti nasurok nga 40 nga tawen. Ket saan nyo nga inalala dayta inruwar dayta nga imbangko iyo. Apiraket dumakol ti interes na ket umadadon ti pirakyo. Ket may salang agundaway ket kunayo nga saan yun nga ituloy kakabsat. Nagsayang kakabsat da di imbangko yo. No saan yung itultuloy nga anyong itultuloy nga ikan wenno dayjay aghulog kakabsat tapno dumakdakkol pay umadado pay kasta iti pamati tayo kakabsat. Nabayagon nga nagpamati tayo iti daytong iglesia. Ket sayangon tayo kadi dagiti nga tiyempo dagiti nararagsak nga kapadasan tayo iti Dios. Kaya tayo kadi nga marakrak dayta apan nagpamati tayo ken kuana. Gapulaong kadagitoy ang mapaspasamak asaan ang nasayaat. Saan ko makakabsat? Agtuloy tayo kuma asipipinget iti panakipagna tayo ken ni Apo tayong Heso Kristo. Laglagapon tayo kuma dagiti adu nga inaramid iti Dios iti biag tayo. Ni Apo Dios saan na tayo abinaybayan. Ken ni Apo Dios indalan na tayo iti nabayag a panawen. Ket adtoy si takder tayo iti sangwanan na. Ket agtultuloy tayo nga makipagnaken kuana. Ket ngarod kakabsat sapay kumata makadanon tayon to. Iti dayjay inkari ni Apo Dios iti tunggal maysa. Dayta nga pagtaengan nga isuhin nga inkarina iti surat ni San Juan, kapitulo 10 ken 4, nga amok nga dayjay ti tarigayan tayo amin, nga dayta nga maysa nga pagtaengan,
nga isunto iti pag naedan tayo iti agdanayon, ket maawat tayon to, babon iti asi iti Diyos. Ket kas, kuna daytoy nga tema, tayo iti daytoy nga tawen, living in faith, agbyag tayo kuma iti pamati. Tested in time, nabayagon nga nasubok tayo iti adu nga panawon kakabsat. Ket nalasatan tayo amin dagitoy a panubok iti biag. Ket nga rod, moving on with love. Ag-move on tayo babaon iti ayat. Nga kunana nga rod, iti paset tinasantuan na surad, nga umasideg tayo nga rod, iti Diyos, iti napudno a puso, kinatalgad a pamati. Ket kunana pa, agtalanad tayo nga rod, natibkor iti namnama tayo. Natibkor iti namnama tayo. Agsipod na mapagtalkan iti Diyos, amang tungpal iti karina. Ken iti 20 kenupat, kunana, panunutan nyo no kasano iti panagtitinulong tayo, iti panagayat. Saan na nga ibaga dito yung panunutan tayo no kasano nga apaon tayo, iti pada tayong Kristyano. No diket kinunana, panunutan tayo no kasano iti panagtitinulong tayo, iti panagayat ken panagaramid, iti naimbag. Gaputa, iti kinaimbag to kakabsat. Iti agbaligin tumot laong. Ket kinunana ditoy, di tayo liwayan, iti panagigimong tayo. Iti intayo nga, panangisidog, iti biyag tayo kani Apo Diyos. At dapay kuma, iti panagpipinaregta tayo. Itata makita tayo nga umasidogan iti aldao. Ngem iti nakalidliday kakabsat when nakaskasang ang mapaspasamak iti daytoy nga panawon. No sao iti Apo iti maikabil iti Facebook nga mabasa tayo, manulaong iti ag-likes wenno agbasa. Tunggal aldaw from day 1 to day 30 agturpos iti bulan, inaldaw nga agiposak iti sao iti Apo ken kararag. Ngem laong dagiti ag-likes ken ag-comment, nasaya aten wenno dati sa nga gasut nga ag-likes ken sa nga gasut nga ag-comment iti amen. Ngem no sabali iti post tayo dagitoy nga nailubungan na banag ribo kakabsat. Ano aday ti posda nga daytoy ti pagbaknangan, daytoy ti pagkwartaan, daytoy ti masapol nga ramidan tuno tapno sumayat iti biag adu kakabsat. Adu ti mangipateg iti nailubungan ngem iti naespiritualan abanag. Adda iti 5,000 san nga nainad ko di Facebook ko kakabsat. Ngem makikita nga basit laong iti agbasa iti sao iti Apo iti dagayjay igabkabil ko iti Facebook. Isu nga napanunot ko iti rabii nga agkisaya kon iti nagnagan iti Facebook. Agdilitak itan iti nagan nga makitak nga awan iti panangipatagda iti sao iti Apo. Tati dawat ken kararag ko iti Diyos, Apo, no adda, dagiti ag-likes ditoy, ken ag-comment ditoy, isulaong ton iti awatek akas gagayem ko ken ka. Ket no saan dan ton nga ipateg dagitoy para ken ka. Ta makikita kakabset, no agposak ijay garden, ken dadumapay nga banag ditoy aglawlaw, nagado 300 up to 400 iti ag-likes. Ngem no mapapan iti sao iti Apo nakalidliday. Manmano uray pay iti agbuya online. Naggasaton no adda iti sanga gasut nga viewers, wenno duwa gasut nga viewers tunggal aldaw iti panagdayaw iti Dios. Ngem basit laong kakabsat. Isu nga
iti Diyos kunana nga pilyon tayo dagiti tattao nga isu nga makatulong amaya sidag na tayo iti Diyos. Isu nga kunana ditoy ito iti panawan iti panagpipinaregta tayo iti sangwanan iti Diyos. Sapay kumati ipatag tayo iti na espiritualan. No tiyempo iti panagadal iti Biblia, awis iti pastor kada kayo nga agadal tayo iti sao iti Apo ket saan kayo nga bumteng gadi nga umay nga agadal iti sao na. Tamamatiak nga isu dayto iti pakaragsakan iti Dios. Isu nga kunana nga rod dito iti tema tayo living in faith, tested in time, moving on with love. Kakabsat, awisen da kayo iti dayto nga aldaw, agtuloy tayo kuma. Babon iti si bibiyag pamati, ken iti ayat, ni Apo tayo nga Hesus Kristo iti dayto nga aldaw. Agkararag tayo, ken agyaman tayo ken kuana, iti dayto nga oras. Masidag tayo kuma iti Diyos, agkararag tayo. Tayo po ay manalangin. Naindaklan ken manakabalin nga Diyos, agyaman kami iti pamati, nga isu nga inawat mi ken ka, idi tiyempo nga inawat da ka, akas manubot ken mangisalakan. Agyaman kami iti ayat nga isu nga impay mo kada kami. Impatog na kami o Apo. Ket agyaman kami kadagito nga anak mo o Diyos. Ngagyaman ken ka iti dayto nga aldaw gaputa pinaimbag mo isuda kadagiti saksakit. Agyaman kami kadagiti anak mo Apo nga umimbag manipod iti COVID. Agyaman kami iti biag ni Manong Oliver Castillo nga nalaus iti panagyaman na ken ka gaputa negative o Apo iti result na iti swab test na. Impay na iti kangatuan na panagdayaw ken ka iti dayto nga aldaw. Ken kastamat o Apo ni Manang Betty Grospe. Agyaman ken ka o Apo gaputa umimbag isuna manipod iti COVID. Ken dagiti dadumapay o Ama nga nasantuan nga isuda ket lumaing manipod iti dayto nga COVID. Adun dagiti kakabsat mi nga na COVID dito in Knox United Methodist Church. Ket didaduma ket umimbag, ket didaduma ket inalamon o Apo dita arpad mo. Akas kani Mami Leonor Miguel Usita. Ket agyaman kami o Apo iti panangaramat na iti biag na. Gapo na ta nang isursuro iso na iti sasaom o Apo. Ket ti kaanuman saan mi nga malipatan, isuna o Diyos. Ket bendisyonam iti inguten ng asawa ni Engineer Mamateo Usita, nga isuna itaket adda ijay hospital. O Apo, ipatay mo kaditi man nakabalin nga imam ken kuana, ket makasurvive kadi isuna o Diyos, manipod iti COVID. Ket amami nga nasantuan, itultuloy mi nga idawdawatan. Dagito yung anak mo nga addaan problema iti salunat. Akas kadamanang Bet Reyes, bendisyonam kadi iti dayting aldaw. Ni Manang Adelina Roman, idawdawatan mi o Diyos iti salunat na. Iti dayting nga oras. Ken kastamet o Apo ni Manong Vir Santos, bendisyonam kadi iti salunat na. Iti dayto nga bigat. Ken uray pay da Manong Nelson Orpilia nga adda iti sakit na o Apo iti dayto nga aldaw. Ken uray pay ken ni Manong Diosdado Sorita Orpilia. Ket idawdawatan mi tinabiit nga panaglaing na o Diyos, gapu iti dayjay nga operation na. Ken ni Len Molina Cacho Pulaka nga na COVID iti family na o Apo.
bendisyonam kadi isuna iti daytoy nga bigat. Ken uray pay o apo ni Nanay Estrella Margalio nga adda iti sakit na. Ikamatalek mi ken ka o Diyos isuna. Asapay kuma tamadda ni suna iti nasayaat nga salunat iti daytoy nga aldaw. Ken uray pay o apo nga idawdawatan mi ni Chavheart nga isuna ket addaan met iti sagubanit o apo kang ranan ti likod na ket dawatan mi iti panaglaing na ni Nanay Maxima de los Reyes Garcia nga addaan o apo iti uyek na ken umimbag kumaisuna iti sakit na ken uray pa ni Tatay Manuel Garcia o apo iraman mi isuna iti kararag mi. Ket bendisyonam kadi ni Nanay Amor Sermonia agtultuloy kadi ti kinasayat ti salon at da Manong Ray Asuncion ken ti pamilyada ken uray pay ni Manong Jesusito Espinosa o apo ket sumayaat kadi iti salon at ni Nanay Presi Ancheta ket bendisyonam kadi iti salon at ni Nanay Marcela Evangelista o apo iti Isabela ikamatalek mi iti biagda da Manong Raymond Neflas ket ipatay mo kaditi man nakabilin imam ken kuana o apo ket agtultuloy iti nasayaat nga salon at da Manong Jaime Ferrer ken ni Jamanea nga anak na o apo ket bendisyonam kadi ken uray pay iti salon at da Engineer Samuel Landingen ken ni Tita Nilda Landingen o apo ket bendisyonam iti medical result da o apo ket ti dawat ken kararag mi o apo Diyos iti sangwanam ket nasayaat iti salon at da o apo iti daytoy nga bigat. Ken uray pay o apo ni Nanay Lilia Marquez, bendisyonam kadi isuna. Da Nanay Josefina Bautista, ikamatalek mi ken ka o apo iti daytoy nga aldaw. Ket sika iti may daydayaw ken may tanok. Ni Manang Flor Delin Descargar, o apo kumapoy iti physical nga bagina, ket kas kunay iti kabsat na nga kumapkapsot isuna o apo. Ket dawaten mi ti man nakabilin nga imam o Diyos nga ipatay mo ken kuana ket sumayaat kadi iti salon at Ket agyaman kami ken ko apo kadagiti anak mo nga agyaman ken ka. Akas kada Elson de la Cruz, ni Tita Corazon Navarro, ni Victoria Ruth Samonte, ni Manong Dani Pagaduan, ken ni Ate Marlene Go nga nagkasangay idi kalman. Bendisyonam kadi kang ranati salon at ni Manong Dani o apo. Ken kastamot ni Manang Malu pagatpat o apo. Iti inna panagyaman ken panagkasangay iti daytoy nga bulan ken oray pay ni kabsat nga Karen nang. Ket namami nga nasantuan dagitoy nga anak mo idawdawatan ken ikarkaragan mi. Bendisyonam kadi dagiti negosyo dagiti kamkameng mi o apo ken oray pay dagiti pagbiro kanda iti daytoy nga panawen ken iraman mi kararagan o apo Dios iti pamilya ni Mami Eleanor Usita ket sapay kuma ta sika iti mangliwliwa kadakwada iti daytoy nga tiyempo nga pimakada daytoy nga inada o apo ket apo Dios agyaman kami kadagiti baton lagip nga isong imbati na ditoy Nax United Methodist Church ken dagiti adu nga papastor nga tinultulungan na iti panag-eskwela da. Ket amami nga nasantuan iraman mi dagiti kabsat mi nga OFW dagiti kadwa mi tangal daw nga agbubuya iti daytoy nga worship service. Ipatay mo kaditi man nakabalin ni imam kadakwada dagiti kakabsat mi dita Amerika, Canada, dita Middle East, iti Korea, dagiti membro ni Pastor Ros Rapanut ken oripay dagiti OFW dita Hong Kong, Singapore ken Taiwan.
ken urepay ja Australia. Agyaman kami iti tiyempo daw apo a makangeg iti mensahem itangal daw. Ket amami nga nasantuan agyaman kami iti gondaway a nakapagdaydayaw kami ken ka iti daytingal daw. Bendisyonam kadi o Dios iti anak mo ngagmensahe ito no Domingo iti anibersaryo iti iglesyam ni Bishop Rudy Juan. Ika matalek mi ken ka o apo iti panagbaligi iti daytoy nga selebrasyon ito no umay nga Domingo. Bendisyonam kadi dagiti papastor ken diakonesa ditoy Knox United Methodist Church ken dagiti amin nga mensaherom nga aramatom iti daytoy nga bulan. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi bubon iti nagan ni Apo Bing Jesucristo kas manubot ken mangisalakan kada kami. Amen. Sabi po sa Deuteronomy chapter 16 verse 17, ayon sa kanilang makakaya, ayon sa dami ng pagpapalang tinanggap ninyo mula kay Yahweh na inyong Diyos, tayo po ay inaanyayahang patuloy na magkaloob ng ating tithes and offering. Makikita po natin sa ating screen ang ating bank account number at ang ating GCash account number para po sa inyong mga tithes and offering. Patuloy ho tayong To'y sagot nga negli, nagkaot at upang, intalik mo kada kami, dakam ti agaywan. Amen. Agyaman kami ken ka o Diyos, itagtultuloy, apan ang bendisyon mo kada kami. Agyaman kami kadagiti trabaho, dagiti membro mi, dagiti pamilya mi o Diyos, iti dayto nga tiyempo. Agyaman kami kadagiti negosyo ang naglukat, ken orepay dagiti nadaduma nga pasdek, nga pagtrabawan dagiti kamkameng mi o Apo. Bendisyonam kadi dagiti sagot nga ipaayda iti dayto nga aldaw. Amaaramat iti agtultuloy, apan nakaiwarnak iti naimbaga damag. Agyaman kami iti ayat da o Diyos ang makapagserbi ken ka, babon kadagiti sagot da iti daytoy nga aldaw. Ket dagiti dawat ken kararagmi babon iti nagan ni Apo Ming Jesucristo. Amen. Madaydayaw iti nagan ni Apo ting Jesucristo ket agyaman tayo iti nabaligi nga healing service iti Huwebes kakabsat ket agyaman tayo iti 4,000 nga viewers iti viewers iti healing worship service ket sapay ko nariknayo iti panaglaingyo kadagiti saksakityo babon iti panakabalin matlaong ni Apo tayong Jesucristo nga nang paimbag kada kayo ket madaydayaw iti Dios ket buyan tayo daytoy Renwell. Celebrating 123 years of God's goodness. Here are Knox UMC's anniversary activities this October with the theme Living in Faith, Tested by Time, Moving On with Love. We will have special midweek services during our anniversary month. On October 7, join us with our special guest speaker, Reverend Francis Fajardo, for our Healing Night. And on October 14 for our Revival Night with DS Reverend Christine Atrell. October 17 is our Anniversary Sunday. Let us celebrate together as a church with a special message from Bishop Rudy Juan. We will also offer our replica covenant offering and anniversary Thanksgiving offering during this celebration. It's our latest turn on October 24. Join our Sunday worship services and hear the special messages coming from our lay leaders. Brother Sammy Landingin at 7:30 a.m., Brother Dave Sansano at 9:30 a.m., and Sister Lex Laguerta at 3 p.m. Finally, on October 31, let's celebrate with our kids as we have our Children's Sunday.
Join us in all services and hear the message from our special speakers. Sister Leia Amor Antonio at 7:30 a.m., Deaconess Christy Flores at 9:30 a.m., and Sister Cel Ramos at 3 p.m. So mark your calendars and join us online. Visit our Facebook page and subscribe to our YouTube channel for more details. Nakita yu dagiti damdamag, iti dayto nga bigat. Ket laglagapan tayo nga ited, iti replika tayo kakabsat, nga dati gatad na ditoy, ket 20 pesos, 50 pesos, 100 pesos, 200 pesos, 500 pesos, ken 1,000. Times 123 years, iti Knox United Methodist Church. Dahito iti payo tayo para iti panaka-rebuild, iti templo ni Apo tayo nga Heso Kristo. Ket madaydayaw iti Diyos kadagiti sagot nga isong ipaay tayo into no Domingon kakabsat. Dayto ipaay tayo iti anibersaryo tayo. Dayto nga replika. Ken urepay ajay anniversary Thanksgiving offering tayo. Ket madaydayaw iti nagan ni Apo tayo Heso Kristo. Kablawan da ki amin kadwami diti online da manang Tita Ramos, Cel Sermonia, ni manang Mila Soria Gravides, ngagbuybuya iji Fresno, California. Ken uripay ni manang Tita Bumanglag Pablo, dita Cagayan, Johanna Salvador de los Trinos, ni manang Nanay Lilia Marquez, dita Quirino, and then the Nanay Josefina Bautista, dita Nueva Vizcaya. Imelda Reglos Kedeng Lingasin, dita Paris, France, madaydayaw iti Diyos na manang iti Biagyo. Ken uripay ni Lina Pormasdoro, ken uripay ni Ananya Boni Gabriel, da Sir June Sermonia, dita Quezon City, da ate Manong Jimmy, ken ate Nerissa, ken ni Victoria, dita Nueva Ecija. Ken Adoracion Madrid Roblede, ken Ranfel Garcia, ken uripay Danena Rasdas Maur, ken dagiti kabsat iti dita Korea, dagiti OFW, ket agbuybuya kada tayo, ket iti tingal daw. Ken uripay dagiti membro ni Pastor John Overn, di Abu Dhabi, dagiti Ilocano, ken addapay agbuybuya iti Israel, dagiti Ilocano iti Israel, Hong Kong, dagiti OFW ta Hong Kong, ken uripay iti Taiwan, ken Singapore. Ket madaydayaw iti Dios kada kayo amin kakabsat. Ket ang ni Apo Diyos kumay timang bendisyon, kada kayo amin. Kang rana kada kayong amin ang nakipagpaset, iti daytoy nga aramid, iti panagdaydayaw, ken ni Apo tayo nga Heso Kristo. Madaydayaw iti nagan na iti daytoy nga oras. Tayo po imawit, have thine own way, Lord. Arami din na kadoa po, kas mayalubog tinangin mo, ta sikat ng ten, dito'y biyag ko, si urayaki, di kayat mo. Agrae maki di samanang kasasaad ko imatangang basbasul ko kat ti ugasam tapno dumalda los daytoy biyag siksikalati ongda sapo amang tet natal na puso makaagasti nasakit ko ken magpunasti ladingit ko pagba
agkararag tayo, agyaman kami ken kao Apo, iti gundaway nga isong inted mo kada kami, itaabigat, tapno makapagdaydayo kami ken ka. Agyaman kami, tinalpas nga dawn prayer, tatay 5 a.m., agyaman kami, iti dagiti mensaheng iso nga nangigan mi Apo. Ken uripay dagiti karkararag nga naipaay ka dagiti amin nga anak mo itangal daw. No daman pa iti saan mi nga ninaganan, nga daan ti sakit, ket idawdawatan mi suda iti dayting oras o Apo. Agyaman kami iti biag ni Deaconess Irene nga isu Apo iti liturgies mi iti dayting aldaw. Iti biag ni Brother Jodic de los Reyes ken Deaconess Sharon Ross Yabut, agyaman kami. Ken uripay da Brother Ronnie, ken ni Renwell o Apo anakadwami iti daytoy nga gundaway. Agyaman kami iti biag ken salon atda anasapada anakariing tapno matulungan da kami o Dios nga mapasayaat nga mayeg iti naimbag a damag. Agyaman kami iti biag da Sir June Sermonia akas Church Council Chairperson mi Apo. Ken ti lay leader mi Kuya Alan, ken dagiti amin nga officers city church, bendisyonam kadi isuda. Ket maited mi kadi ti tiyempo mi, into no umay nga Domingo, iti anibersaryo na isang sangayan, nga anibersaryo nga insagot mo iti Knox United Methodist Church. Agdagyaman kami iti admin mi ni Doc Menry, iti biag ni Pastor Ong, ken oripay, da kami amamin nga tultuloy o Diyos ang makipagnaken ka. Ket sapay kuma o Diyos ta mapagserbyan da ka anasayaat iti daytoy nga tawen. Ket bendisyonam dagiti amin nga anak mo agyaman. Gapu iti panakadanon ti panagkasangay da, anibersaryo da ken da dumapay at Thanksgiving. Iti nga ramiden da Apo akas panagyaman ken ka. Ket o Diyos bendisyonam dagiti maisagot ken ka into no umay nga Domingo. Bendisyonam kadi dagiti biag dagiti anak mo ket nasalun at dam amin nga agdaydayo ken ka iti anibersaryo iti iglesia dito in Knox United Methodist Church. When Ama bendisyonam nakam nga rod iti daytoy aldaw dagiti aming anak mo o Apo sika kadi iti mangipaay iti nasayaat asalun at kadakwada am amin o Apo. Ket amaming nasantuan sapay kumata na paragsak da ka iti daytoy nga bigat ket dagiti ti dawat ken kararagmi mabuon iti naga ni Apo ming Jesucristo kas manubot ken mangisalakan. Amen. Ti Ama ken Anak umam ken Espiritu liwliwam dayawen nga ipangruna ti langit ken ti dagat. Ket ita awaten tayo tinaindaklan na bendisyon nga agapo itinagan iti Diyos Ama. Babawan iti anak na isu ni Apo ti Jesucristo nga isu ti dalan, isu ti pudno ken iti biag. Ken babawan ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu isu kumay ti awaten ti tang awan patinggana. Amen. Amen. Madaydayaw itinagan ni Apo ting Jesucristo iti daytoy aldaw.